Ke zegny atsika jiaby zegny avy agny miaraka fa nizay tsy afaka koa ma tsy tregna fa nizay mba misy fotoagna hely malalaka mba miaraka mandeha agny karaha ataondreo mianatra reto boka fotoagna mba tsy fianaragna edina fambandeha iya ke zavy tsika fotoagna zay mba hiarahantsika jiaby miaraka Sa ataontsika weekend za edy samedi tsy afaka na dimanche karaha igny dimanche dimanche zao Tsy magnino zany malaka edy malaka tanaka. iya miaraka zegny kabarinao tsisy kabako ke nel zay tsy navy eto zay tsy navy amitsika eto zegny boka zegny mba mahita izy agny zegny magnambara mivolagna mialoha zegny ia mivolagna mialoha anao hoe matetiky mandeha agny eto mivolagna amindreo edy mba miprevenir zegny falosy maraty ino ma raha falosy Sady tokotro volagnina amindreo agny koa anetsika koa avy. iya ino ma raha falosy fahena roka Ino ma raha faheny? le raha vorianareo ty boka falosy ma le andevy le olo andevy Andevy aso. tsy miamby paty manareo ka sama voasalovagna aby jiaby Azô manaty. karaha voasalovagna Izy io maola voasalovagna jiaby zegny ka andeha agnatin'ny fata koa anao izy. Fivoriagnan'ny fianakaviagna akagny ty fa tsy andeha agnatin'ny faty zegny. ira amitsy mivolagna andeha agnatin'ny faty zay izy io andana reo mivamorivory anareo voasalova Fatindreo fa fatin'olo andeha tongonao ty. agnatin'ny faty izy tontonko izy mara amizay izy koa fa mivory zegny efa hoe paty fivorian'ny fianakaviagna mety fa tadiavinao zegny ambadika tegna loatra tsy nazore izy io agny ambadika agny natatsika tsy namoreratsika fa volagnina aminareo tsy salova hoe mba ataova matetiky izy io tsika sahain'olombelogna amizay za tsy magnady izy ndraiky Diogo fa hainareo kofa olo magnanognano salovagna nanano kisalva mbaran'olo andeha agnatin'ny faty Io ka magnaraka la mode izy io ty olo jiaby misikisiky ny pikipikin-draha fa tsy haiko isaly izy io amizay zedy raha volagniko aminareo mba misikisikiana zo izy io tsy hain'olo nareo ngiako e. Mijora tsy manjary ya zegny edy karaha zegny Ia, azafady. Za mivolagna fa izy tofa pare. ia